Dau ucha yn habl uwch gyngrair Cymru sy'n mynd ben a'i gilydd yma'r Gae-y-Castell. Seintiau Newydd a Cei Connah eisoes wedi cyfarfod ddwywaith tymor yma. Seintiau yn illodd y ddwy gêm yna yn eitha cyfforddus. Cei Connah ar rediad da. Nhw am ddiffyn yn y funud gyntaf fan hyn. Ac ar ôl llai na hanner munud, ymdrech gynta'r pnawn, Dan Williams yn codi'r bêl dros y trawst. Chwarae am yn Edgar, gan y Seintiau Newydd yn y cefn. Pasio llac, serch hynny, yn ildio'r meddiant i Cei Connah, Franklin, i mewn i cwrt Cosby. A fe redodd o, yn syth i mewn i Jordan Marshall. Ond ar ôl meddwl am y peth am eiliad, Mr Jones y dyfarnwr yn penderfynu bod 'na drosedd. Rhys Hughes yn paratoi gymryd y gic. Mae Pedai roi 5 gol dwytha fo'n y gyngrair wedi dod o'r smotyn. A mae o'n canfod y rhwydd unwaith eto. 8 munud wedi mynd a Cei Connah sy'n taro gynta. Bodden ymlaen at Rory Holden. Marshall a Rither tu mewn iddo fo. Holden yn colli'r bêl, Cook yn gryfach na fo. Nomadiaid yn torri fo West. West, y bas dreiddiol at Franklin. Rhys Hughes! A fe driodd roi'r bêl yn ôl i Franklin. A na Seintiau'n clirio. Declan Poole yn ymestyn i gam i lawr yr asgell dde. Dau ni warchod o. Poole rhwng y ddau i mewn i cwrt Cosby. Ac yn mynd i hun! Ac arbediad gwych gan Nathan Shepherd. Ond mi o'n a gam sefyll. Sa'i ddim di cyfri beth bynnag. Kai Edwards paratoi dar o'r bêl tuag at gwrs Cosby'r Seintiau Newydd. Peniad Danny Davies yn sydd at Noah Edwards. Rhys Hughes. Camu mlaen tuag at gwrs Cosby y Seintiau. Y croesiad ar draws! A Max Woodcock yr eilydd sy'n newydd ddod ymlaen. Sy'n dwblu mantais yn ymadiaid. Wrth i ni fi mewn i 5 munud ola yr hannar cynta. Mae'n 2-0. Pened am ddiffynol, Cowan yn ôl at Clark. Cones yn brwydro, heibio i Callum West. Fel a draws at Daniels. Dan Williams o'i blaen o croeso Williams! A Holden yn cael i ben at y bêl. Ond y gwiriad yn ei chario'i fodfedd i heibio'r postyn. Brobl yn troi. Yn y cylch canol yn codi fel dros yr amddiffyn. Can fo Jordan Williams! A prif sgoriwr uwch gyngrair Cymru yn dod ar Seintiau Newydd yn ôl i mewn i'r gêm. 9 munud o'r ail hannar wedi mynd. Seintiau'n dod yn ei blaen eto. Jordan Williams! Sydd at Kit Marcus yn troma. Cones lawr y sianel chwith. Cliriad Cowan sydd at Holden. Jeffries. A draws at Brobl. Brobl yn ystyried tanio. Yn taro bêl allan at Daniels. Daniels yn ôl a draws at Dan Williams. Jeffries! Heibio'r postyn. Brobl dros y mur! Ac yn gorfodi Kit Marcus i wneud arbediad o'r safon ucha. Chwarter awr i fynd. Marshall. Ffyrdiau bach. Yr ergyd o bell. A Rory Holden. Ond un hawdd i Kit Marcus. Josh Daniels ar y llinell hannar yn ôl at Brobl. Callum West yn dwyn y bêl. Ac yn mynd i hun, Callum West! Traed sydyn o amgylch y golwr! Ac efo chydig dros 10 munud i fynd,
adfer mantais yn omadiaid o 2 gôl. Fe ddawnsio fo heibio i amddiffynwyr y Seintiau Newydd, a mae'n 2-1 i Cei Connah. Danny Davies, capten yr ymwelwyr, yn taro bel yn hir. Olbeniad Holden, can efo Jordan Williams! Ond yr ergyd ar yr hanner foli, heibio'r postyn. Amser yn mynd yn bryn i'r ymwelwyr. Dal i chwilio am ffordd yn ôl mewn i'r gêm. Jordan Williams yn colli'r meddiant troma. Cyn dwy'n y bel yn ôl, a trio loc o bell! A taro'r trawst o 20 llath. Wel, na chi ymdrech oedd honna, ond oedd hi fod feddi'n rhy uchel o safbwynt Jordan Williams. Kai Edwards, rwlan eith bellach. A fe allar bel ddisgyn i Woodcock, a mi nath hi. Ond yr Albanwr y methu codi'r bel dros Nathan Shepherd.